Hindi ko mazaza message no karaha olo tsisy Facebook. Arrêtez ça. Oui, allô bro. Allô? Karakory. Ino antrano matragna jiaby zay Quel katsy. problème c'est là? Misy problème anao. Ma problème nino? Il y a test sida. Nivaly positif test ny sida anao bro. Il est positif. Mofo aby eky zalanao. Tapaka ny téléphone na raha volagninao tsy tapaka. Ino ndraiky mana mampitomagna anao eto? Ino le momagna anao tsy avy? Ke camarade kazonao problème ke anao tonga ndraiky ho foaty tsy madava aminaky zegny. Avenia. Keza keza mbona sitaka. Yausina ndarmarga no. Wante kisanga. Bisa ronjar kom jaru ena sasa nama